muy noble y muy leal, te llamaron los reyes, blasones que conservo con orgullo, allá en el Pamplonita, mi tierra clara es, en Cúcuta bonita, llevando al paisaje, se alegre el viajero, al llegar al norte el cerro tasaquero, sus soleadas calles con tus arboledas te adornan de tarde las bellas morenas, te adornan de tarde las bellas morenas, portón de la frontera, aroma primavera, qué bonitos paisajes se miran al pasar. ¿Cuánto hace falta para acabar con la última frontera? ¿Acaso, mujer mía, compañera, cuando el sol de la tarde nos anuncie que ya no hacen falta las banderas? A ver, la frontera, hay que distinguir la frontera política de la frontera económica. Y eso es lo que los gobiernos no han entendido. Y hoy en día, pues, por eso cierran la frontera, por eso hay tanta diferencia, porque el esquema económico que Venezuela está imponiendo es muy diferente al del resto de Sudamérica y diría que el resto del mundo. Por esa razón las diferencias en el cambio, que es lo que básicamente han cerrado la frontera política. Sin embargo, la frontera económica sigue existiendo porque es muy grande, es muy larga y es muy difícil frenar siquiera tanto los bienes y servicios que pasen de un lado a otro, bien sea por escasez o bien sea por el precio, y menos aún que nos estamos acercando nosotros y seguimos así la frontera esté cerrada, de encontrarnos para tocar y montar música colombo-venezolana. Pero es que también es como tener una perspectiva, de tener esa forma, lo que hacemos nosotros que estamos en la universidad o los que estamos ahí, que comenzamos a ver otras realidades, que están inmersas ahí. Las realidades están ahí, ¿no? Sino que somos sutiles y nosotros no las vemos, pero están ahí. El primer punto que yo diría es qué identidad somos, quiénes somos, porque estamos en la frontera, creo que es el lugar, pero es que mi canción dice la frontera de nadie. Principios del siglo XX, donde hubo mucha integración entre la parte andina de Venezuela, como es el estado Táchira, el estado Mérida, junto con el departamento norte de Santander, y más que todo con Cúcuta, con la zona metropolitana, donde se integraron bastantes músicos de cada una de las dos partes de los dos países, y donde se realizaban precisamente tertulias, donde se hacían retretas. Ya relájate que no es cierto que la ganja te vuelve perverso. El aporte de los músicos para consolidar identidad pues se puede hacer desde muchos aspectos. Algunos músicos de la región lo han hecho mediante sus letras, otros intentamos como crear un ritmo propio a pesar que toquemos música que sea original de otros países, pero pues le intentamos meter ese sabor, esa pizca de música y de identidad colombo-venezolana que representamos. Lo que se siente. El Táchira pertenecía al corregimiento de Tunja, 1560. A raíz de eso se empezó a formar lo que hoy por hoy llamamos la frontera. La frontera se hace, después vinieron los corregimientos, después vinieron los virreinatos, después el Táchira se divide en el gran estado de los Andes, y toda una historia para conformar lo que iba a ser la frontera, ¿no? Esta frontera, hoy por hoy, pues, es la frontera más viva de Latinoamérica. Una frontera hecha, creada para el comercio, una frontera que ha intercambiado muchísimo lo que llamamos aquella vida social que hemos tenido en San Antonio del Táchira. Porque esta zona es más de bambucos, de pasillos, entonces, pero inicialmente fue eso, fue la polca, la mazurca, eran los bailes, incluso bailes que se usaban también de sala, porque aquí había un club, y las familias del Rosario, era que esto ha ido perdiendo más en tradición, y esto ha ido perdiendo esas familias que habían como
familias, digamos, de verdaderamente cultas, nobles, donde se hacían grandes bailes. Llevo tu nombre y tu aroma, llevo tu villa en mi ser, llevo en mi sangre esta tierra, la tierra de Santander. Llevo esta villa en mis ojos y la historia en el corazón, llevo en mi sangre esta tierra, la tierra de Santander. Con el maestro Antonio Barrera, que es mi tío, ¿sí? Empezamos pues a hacer serenatas en el pueblo de Villarosario, y después nos salían serenatas a Cúcuta, y serenatas en San Antonio del Táchira, en San Cristóbal, ¿sí? Y en esa época pues claro, él tocaba muchos pasillos, vals, bambucos. Entre Venezuela y Colombia se le está dando alce a la música colombiana y venezolana, que eso no tiene frontera, ¿no? Aquí tocamos mucho música colombiana y en Colombia, pues, cuando estamos ahí tocamos mucha música venezolana, ¿no? Yo creo que el intercambio binacional es lo que hacemos nosotros. Por ejemplo, Rolando, que vive en San Antonio, viene, nos trae música que a él le gusta y que sabe que puede quedar muy bien en nuestro repertorio, en nuestro ensamble, y él igualmente lleva música colombiana hacia Venezuela y con sus amigos allá también las participa. Ese es básicamente, diría que es el intercambio musical que existe actualmente. Una persona le encuentra sentido a la música y empieza a apreciar lo que verdaderamente escucha en la música, empieza a ver el mundo de otra manera, empieza a ser una persona culta, de pronto se interesa por leer, o de pronto se interesa también por la música, de pronto se interesa por aportar algo positivo. Pues sí, está perdiendo mucho valor en la música porque ya la juventud ya tienes otros ritmos, ya quieres hasta música grosera, todos ritmos ahí para brincar nomás, brinque que brinque y no lleva ni el ritmo de la música. Qué tristeza con mi gente. Aquí tenemos que empezar a trabajar en un género y yo le estoy dando y le estoy poniendo muchas ganas a la música carranguera. Olvidándose del pueblo que algún día lo vio nacer, olvidándose del fique, del tabaco y del caney, de la siembra del tomate, de la cosecha de café, del guarapito en Totuma que nos dan para beber. Olvidándose del fique, del tabaco y del caney, de la siembra del tomate, de la cosecha de café, del guarapito en Totuma que nos dan para beber. Carranga y son, el cual ha sido una bendición para mí, para mi familia, para el folclore norte santanderiano y sobre todo para el folclore rosariense, ya que gracias a Carranga y son se han hecho muy buenas producciones, casi más de 80 canciones grabadas, entre esas canciones alusivas a uno de los municipios más hermosos que tiene nuestra patria colombiana. Ser músico en la frontera es muy difícil cuando uno no hace ni reggaetón ni vallenato, y sin embargo para ellos también es difícil. Pero igual no es imposible, todo es cuestión de trabajo y de seguir adelante. Yo creo que no hay evolución, o de pronto sí, pero es una evolución errónea. Por lo mismo, porque es mucha gente, son muchos géneros, son muchos pensamientos. O sea, nosotros vivimos entre paisas, caleños, rolos, más la gente de Venezuela, la gente que es de acá, pero al fin y al cabo no es de acá porque no tiene un arraigo. La música de la frontera de raspacanillas es el chucu-chucu que de pronto bailaban los abuelos y los papás en las fiestas. Creo que es la música de acá, no creo que haya otra. La influencia era total, ¿no? Es decir, la única manera de uno poder, digamos que diversificar, captar cualquier género era por medio de las estaciones. No solamente, digamos que de Colombia hacia acá, sino también de San Cristóbal hacia acá. Recuerdo muy bien que era Ecos de Torbes, que eran más de 50 kilovatios de potencia, que era lo que nos mantenía al día, ¿no? En cuanto a la parte musical, la influencia musical que entraba por Venezuela y las estaciones de Cúcuta. Si tú sintonizas cualquier estación, todas son iguales. Ya como tal
nuestro folclore o nuestro neofolclore es muy poco difundido por ellas. Es más la influencia de música de afuera que nuestra cultura musical, tanto de Colombia como de Venezuela. Eso se ha perdido mucho. Música. Si no entiendo tus signos, ni mi oído capta tu lenguaje, nada puede redimirnos cuando la nota que domina es fúnebre y terrible. Si no, yo camino por mi, sol, si, re, fa, entre líneas de un compás perdido, divagando entre líneas insondables. Fa, la, do, mi. Si no, me altero al no comprender tus leyes. Sin tu alegría, mi vida no es alegre. Si yo quiero liberar mi grito, entonar el canto apagado de indios, de mestizos y negritos. La historia musical de San Antonio ha sido un complemento entre lo que nos han colaborado los hermanos colombianos, porque debemos recordar que San Antonio del Táchira, los medios de comunicación solo salían emisoras colombianas. Estas emisoras colombianas nos llevan a escuchar música colombiana. Estuvo el maestro Barrera, estuvo el papá del maestro Barrera, León Barrera. En esa banda del municipio estuvieron también los Villamizar, que vivían allí en la esquina de la calle Cuarta con Carrera Quinta, Hernando, Manuel, estuvo Hipólito Suescún, que tocaba aquí y tocaba en la banda de San Antonio también. A mí me llamaba la atención cuando tocaban las polcas, las mazurcas. A mí me llama mucho la atención, porque eso a hoy pues no se baila, ¿no? Y viendo a esos viejitos bailando esas mazurcas, esas polcas, y entonces y uno como niño pues se emociona y uno quisiera pues estar tocando. La música en la frontera es muy variado, hay una amplia, diría yo, simbiosis, una buena convivencia de la música colombiana y de la música venezolana, además de géneros venidos de otras partes. Estar en la frontera hace que aprendamos y conozcamos música que suena de un lado y del otro. Aquí en Cúcuta, desde toda la vida, se ha escuchado música venezolana, el merengue venezolano, la salsa venezolana, los melódicos y toda esa vuelta. Y allá en Venezuela también se han contagiado de la música colombiana, como el del vallenato y de la música, por ejemplo, parrandera, de Pastor López. La banda Bolívar se fundó en el año 1910. Su primer director fue el señor Celso Pérez. Venía de San Cristóbal, pero era colombiano. Fue el que fundó la banda, también la banda de San Cristóbal. E intercambio en esa época, ahora no. El último, uno que yo me acuerdo, uno donde estuvo el profesor Julio Gómez, ¿sí? Con una muchacha, Ángela Díez, creo que era estudiante, y Julio hizo una composición que se la dedicó a esa niña, que era muy buena cantante, y me acuerdo que Julio casi que estuvo solo allá en ese concurso. La identidad musical de la frontera, esto es algo complicado, pues tenemos, por ser de la frontera, una mezcla de ritmos, géneros, artistas, influencias colombo-venezolanos. Yo empecé de niño, me llegaba la música merengue, mucha de Colombia llegaba mucho vallenato, cumbia, entonces uno empieza como al ver que hay música para ambos lados a buscar su propia identidad. Entonces yo creo que la identidad como tal de la región fronteriza es una mezcla de muchas cosas, algo único, algo muy bonito. El arte se resiste y se inventan nuevos mundos, pero
Le aporta, la mejor forma en que le aporta es creando referentes, creo yo. De esa manera robarle seres humanos a la violencia. Pero sí, indudablemente va a depender de no solo querer un cambio, sino estar dispuesto a cambiar. Esta es mi ciudad frontera, la del eterno verano y no la eterna primavera. Un saludo a las madres solteras, no nos matemos por banderas. Ey, espera, no nos desviemos del tema. Esta es mi ciudad frontera, la del qué calor tan arrecho. Será porque está muy bajito el techo. Ay, man, basta. Las personas son muy inhumanas porque están pensando en lo material. No que lo material no sea importante, pero darle tanta importancia al material le quita importancia a otras cosas que son muy esenciales y vitales para nosotros. Entonces el arte en general trata de sensibilizar a la gente. Una película trata de sensibilizar a la gente. Un poema trata de sensibilizar a la gente. De decirles, oiga, no todo es lo que ustedes están haciendo, sino hay otras cosas que debemos valorar. Estando yo niño en Villarrosario, en la escuela, y en mi casa pues había un armonio. Mi papá era el corista de ahí de Villarrosario. Y da la coincidencia que yo salía de la escuela y escuchaba pieza que tocaba con un solo dedo. Ahí había un armonio en la casa. Y de pronto, como a los 3 días, mi padre me dijo que quería aprender. Le dije, ¿me enseña? Y entonces él me escribió la escala en gregoriano, que fue lo que comencé a aprender, ¿no? Música gregoriana. Y ahí seguí. El programa inició en Villa del Rosario un 6 de enero, hace 57 años. Conocí de sus integrantes, en un inicio estuvieron Antonio Barrera, Ciro Rodríguez y Ramón Rodríguez Gómez, dentro de los que yo conozco que intervinieron en el primer programa. Por parte de Colombia, siempre en las estaciones de Caracol, Todelar, por Venezuela estuvo Ecos de Torbes, MRW 560 de Rubio, Radio Frontera, que lógicamente siempre fue la que existió aquí. Las generaciones actuales deben, como no, nutrirse de cualquier género musical de cualquier parte del mundo, del país, de Colombia, de Venezuela, de cualquier parte, pero fundamentalmente de las raíces, que son las que nos identifican y son la esencia de nuestro ser. Santana en algún momento dijo que la música latina estaba confundida. Denominaban vallenato con música latina, denominaban la salsa con música latina y denominaban el merengue con música latina, pero en realidad toda esta música viene de los negros y viene desde África porque es música que tiene percusión. La música latina en realidad es la música andina, la música de cuerda, los torbellinos, los pasillos, toda esta música que sí es de Latinoamérica y que es arraigada en Latinoamérica. Y la música de acá de Villa del Rosario, pues por estar en frontera y por estar en Latinoamérica, debería ser música de cuerda. Tratar de encontrar cuál es mi identidad. Si yo encuentro mi identidad, voy a encontrar un poco de lo que es la identidad del pueblo, porque yo soy el resultado, yo viví acá. Yo nací en Bogotá, pero yo viví acá. Yo soy el resultado de todo esto, de la gasolina en la calle, del trabajo informal a gran escala, del contrabando, digamos, de la cultura. Aquí no se respetan las leyes, aquí no hay cultura ciudadana. O sea, nosotros en realidad en Villa Rosario y en la frontera estamos muy atrasados porque es mucho comercio. Hay mucha sangre y se asesina porque se tiene hambre. No hay justicia hasta en la tierra de nadie, nadie ha visto a nadie.
la Villa del Rosario, pueblito de mis amores, de amaneceres preciosos y atardeceres de soles, de amaneceres preciosos y atardeceres de soles. Días cálidos y fríos, nublados y de arreboles. En la Villa del Rosario, pueblo de mucha historia, con rodeos rosarienses, capital de la Gran Colombia, pueblo de mujeres hermosas que nos brindan su alegría, tierra de surco fecundo, tierra de raza bravía, tierra de surco fecundos, tierra de raza bravía. Villa del Rosario dieron la primera luz para darnos libertad, Santander, Concha y Fortuna. Que viva mi patria chica, gritemos con emoción, cuando nombran a mi pueblo siente orgullo el corazón. Thank you.